Tērā tētahi apure tai moana kei Tūranganui-ā-Kiwa, ko te Tapuwae o Rongokako te ingoa. Kua 10 tau nei e tiaki ana i te tini a Tangaroa kia tipu matomato mai anō ai rātou. I tae ake a Irena Smith ki te tirotiro i ngā hua kua puta mai i taua apure i te rā nei. Kei te rongo i te kakara o te moana a Tangaroa. He kai mā ngā uri whakatipu. Koinei te wawata mai i te tīmatatanga o tēnei momo mahi, he koanga mō Tangaroa. Kia whai hua hoki te nuinga o ngā mokopuna, te nuinga hoki o te iwi, o te te tangata. Kia haramai ā te wā tika ana kia titiro I te ātaahuatanga o ngā tamariki a Tangaroa. I raro i te ture tāpui tai moana nei, e kore te tangata e āhei te tango i tētahi paku taonga, heoi kīhai te hunga raweke, tāhae hoki i aro atu. Koinei te momo o ētahi o tātou o te tangata. Ka titiro ai, hi, ka arā ngā koura kaitā, arā ngā koura mōmona, arā, haere atu ki te tāhae, nē. It is a challenge policing the area and we have had something like 55 prosecutions, all of them being, have been successful. Otirā, he kaupapa motuhake tēnei i waenga i te iwi kāinga me Te Papa Atawhai, ā, ko te whakaaro nui ināianei, kua para te huarahi hei whāinga mā rohe kē. Kia whakahokia te ira o Tangaroa ki a Tangaroa. Mō ngā tauira nei o Turanga Ararau, he wāhi tēnei hei ako i a rātou ki te hohonutanga o te mahi tiaki i ngā taonga a Tangaroa. Ā, he, he taonga kia, kia pupuri, kia, kia, ā, arataki i tātou te, te taiohi mō, mō āpōpō. Ā, mā ngā kai o te tāpui nei e āwhina i te iwi o Ngāti Konohi ki te whakatō i tētahi mātaitai mā rātou. Ka mau i ngā kina pēpi, ngā pāua pēpi, ka hurua, ka, ka whakapirihiarihia i runga ngā kohatu, kia noho pēnei te māra kai nei tēnei. Hei āpōpō ka tū tētahi rā whakanui i ngā tau 10 o te tapuwae o Rongokako, kia kite te hāpori whānui i ōna hua. Irina Smith, Te Karere.